Bhunten, rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka para rabu, ta' padâ bân orèng-orèng laèn. Mangkana Mas Abdul Azim Khalili Kepang Bhângkalan nèka, nèka dhimèn toman madâpa' bahwa Syaikhona Khalil nèka ca'èpon dhimèn ghi' sowarghâna toman nolès mim tello'. Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ca'èpon Syaikhona Khalil sè tello' nèka mim sè partama Makkatul Mukarramah. Mim sè nomer duwâ' Madinatul Munawwarah. Sè nomer tello' Maduratul Mubarakah. Tapè Syaikhona Khalil sè nolès nèka. Nèka sè acarèta Mas Abdul Azim Khalili Kepang Bhângkalan. Termasuk manto kompoyya, manto cicèdhâ. Mim tello' nèka ca'èpon Syaikhona Khalil, ca'èpon. Mim tello' nèka budiyân ta' kèra èentarè Dajjal. Artèna, sè tello' nèka termasuk tempat istimewa para rabu. Mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, Madhurâ bhâi mangkèn bân tempat-tempat laèn. Bo, aman, Ka'. Adâ' ponapa, alhamdulillah, ta' ènggi? Aman napa ta' aman? Ghellâ' non, nga' bâri'eng bhâi. Kejadian terbaru, è lowar Madhurâ kabbhi pembakaran, kantor DPR èobbhâr, Sorbhâjâ, pos polisi bârâmpa bânnya' sè èobbhâr. È Madhurâ, aman adâ'. Kèng sè ngobbhâr è Sorbhâjâ rèng Madhurâ sènta. Ada bedaan. Oh, selamat. Bân hebat Madhurâ, Ka'. Ya, kan aman è Madhurâ, Ka'. Karo kèng Sorbhâjâ sè èobbhâr, kèng sè ngobbhâr rèng Madhurâ kèya, Jo. Oh, pas sepedaan pawai. Ini bâdâ lan-jhâlânna mobil ka sepeda motor Suramadu, jhâ' mon ta' rèng Madhurâ. Hebat, ta'? Bâng, kè jhâ' rèng Madhurâ nèka orèng ghus-bhâghus, Ka'. Kèng mon èpasalaè rèng Madhurâ ka'dinto para rabu, nèka biyasana ampo, pah, dâ' iyâ. Ampo, pah, ngono biyasana. Mangkana ngono ya ngono, tapè aja ngono. Bâ mon bân rèng Madhurâ nèka, rèng Madhurâ nèka lo' toman nyarèyan marghâ, kèng mon èpasalaè ta' toman tako', bhender. È Jakarta kan tokona rèng Sumenep nèka sè ègusur bi' toko sabellâ, kassa' ghi. Sè ègusur gara-gara buka 24 jam dianggap menyaingi toko sabellâ, kan ègusur. Kan tokona rèng Sumenep nèka toko Madhurâ'ân. Rèng Madhurâ tako' pan ègusur tokona, polana buka 24 jam. Lo' tako', Ka', pas èberri' bâcaan è adâ'. Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari, ya, kok. Dhâddhi budiyân jendhâr-jendhâr kiamat, ghi' mokka' salagghu mon toko Madhurâ, jâ. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè aroko' apa, ro. Ampon bânnè rèng Madhurâ ta' bisa, Ka'. Ta' bisa. Tadus Somad dibâring ka Madhurâ. Jhâ' ghetton. Loh, Madura tuh kok setiap rumah ada musholanya, ya, kok? Madhurâ nèka tiap roma pastè bâdâ langghârrâ. Mon bânnè Madhurâ, dimma bâdâ tiap roma andi' langghâr tong-ngèdhâng? Nyarè makè ka Mekkah, sampèyan. Karo Madhurâ, tong roma, tong langghâr, tong roma, tong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, utamaèpon ajunan sè molja Kyai Haji Hasyim, ajunan Kyai Haji Amir Idrus, ajunan Kyai Haji Hisham, ajunan Kyai Haji Farisi, ajunan Kyai Muhsi Mas'ud, ajunan Kyai Tirmidzi Mas'ud, ajunan Lora Masku, ajunan Lora Yoyon, ajunan Lora Abdul Waris, Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Zawawi Imron, wa man indahum minal ulama, sadhâjâ para alim, para ulama sè hadir, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Jhughân ta' kalèp ajunan Ibu Nyai Jujriya bân sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, tor jhughânan tokoh masyarakat, jamaah Masjid Nurul Hikmah. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è kasempadhân samangkèn sareng Allah èkasokanè bisa hadir apolong alèngghi è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan è kasempadhân samangkèn dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â ta' coma apolong è parama'an, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong asareng para kèyaè, asareng para ghuru dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân samangkèn èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Sè ka'dimma è dâlem sala sèttong hadis para rabu, bahwa kaulâ bân ajunan sè penting cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èjhâmin bhâkal apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Otabâ è dâlem dhâbu sè laèn, "Al mar'u ma'a man ahab." Setiap orèng ka'dinto budiyân bhâkal èpapolong kalabân pasèra sè èkasennengngè. Kèng bi' ulama èdhâbuwâghi, "Wa la taghtar bi qauli man yaqulu al mar'u ma'a man ahab bi ghairi an tattabi'." Jhâ' sampè' ajunan tertipu kalabân dhâbuwân "Al mar'u ma'a man ahab." Jangan hanya melihat secara teks bahwa sè penting lebur nèka èpapolong, ca'èpon ulama, "Bi ghairi an tattabi'." Mon ta' noro' makè ngoca' lebur nèka parcoma, para rabu. Dhâddhi makè la ngako, "Ghulâ lebur ka Nabi Muhammad, ghulâ senneng ka Nabi Muhammad." Kèng lalampan ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ta' èkalako. Nèka dhâbuna Imam Hatim Al-Asam, "Fahuwa kadzib." Orèng sè ngako cinta ka Nabi Muhammad, tapè ta' ngalako lalampan-lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana bi' ulama, kaulâ bân ajunan ka Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, sè ètamennaghi nèka mahabbah. Apa-napa ma' mahabbah? Apa-napa ma' perasaan cinta? Karna mon cinta nèka sè tombu' è atè kaulâ bân ajunan, orèng nèka bhâkal noro' ka sè ècintaè nèka. Bâh, rajina empèyan adhinggallaghi rèng seppona noro' sampèyan, ghu ta' kèng marghâna cinta, Ka'. Mon bânnè kèng cinta, ta' kèra noro'. Èngghi, kan? Molaè ghi' kènè' sè èrabâti apolong, saamponna tapangghi bân sampèyan, èporoptos 50.000, bâh, èlang. Mè' noro', bânnè 50.000-na sè èbahas para rabu, tapè parasaan lebur èsto nèka lho, sè adhâddhiyâghi rèng binè' ka'dinto noro' ka sè lakè', padahal molaè ghi' kènè' sè èrabâti bi' rèng seppo. Kan èngghi, nèka di luar pembahasan masalah kawâjibhân bân masalah katangghungan. Karna a'dhamun nasi haqqan 'alar rajuli ummuh, wa a'dhamun nasi haqqan 'alal mar'ati zaujuha. Jâ lakar sè palèng rajâ hak nèka rèng lakè' ka rèng binè'. Artèna mon la alakè nèka rèng binè' lepas dâri orèng seppo. Tapè terlepas dâri ka'dinto ma' ghellem noro'. Kèng polana bâdâ parasaan cinta ka lakèna, mon bânnè kèng cinta ta' kèra noro' man-ka'kemman. Bhender? Mangkana, kaulâ bân ajunan ka'dinto cinta dhimèn ka Nabi Muhammad. Kalau sudah ada perasaan cinta, ghâmpang kaulâ bân ajunan ka'dinto noro' para rabu. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa anèndhâ bân ngalako lalampan-lalampanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto manossa para rabu. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Laqad jaa, ongghu-ongghu dâteng, kum, dâ' sampèyan kabbhi. Sèra sè dâteng? Rasulun, pasèra utusan. Sè utusan ka'dinto min anfusikum, dâri jennissa sampèyan. Nabi Muhammad nèka manossa para rabu. Apa-napa Nabi Muhammad bân para rasul nèka mè' èpondhut dâri manossa, mè' ta' dâri malaèkat saos. Jhâ' sakènga dâri malaèkat para rabu tanto dâri Mekka dâ' ka Yatsrib atau dâ' ka Madinah. Nèka ta' osa amèngguwân, cokop sakèdhebbhân dâpa'. Jhâ' sakènga Nabbhi bân para rasul nèka dâri malaèkat, tantona orèng kafir ta' bisa alabân. Apa-napa mè' ta' ngala' dâri malaèkat otabâ dâri jin? Anapa mè' manossa? Karna Nabbhi bân rasul nèka para rabu nèka èhadirraghi ma'lè bisa ètendhâ bi' kaulâ ajunan, ma'lè bisa ètoro' bi' kaulâ ajunan. Mon Nabbhi Muhammad tor jhughân Nabbhi bân rasul sè laèn nèka dâri malaèkat, dâ' remma rèng parama'an sè nèndhâ? Ta' bisa. "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Bâkal ènggi. Mon pas Nabbhi bân Rasul nèka malaèkat, dâ' remma cara adhâ'ârâ? Lo' bisa ghuna bân ajunan. Sè nèndhâ, jhâ' malaèkat ta' adhâ'âr. Mon pas Nabbhi bân Rasul nèka malaèkat para rabu, ghulâ bân ajunan sè asarèna dâ' remma sè nèndhâ? Jhâ' Nabbhi Muhammad nèka mon pas malaèkat nèka ta' asarèn. Bhender. Karna malaèkat nèka kan ibadun mukramun, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma tu'marun. Malaèkat ka'dinto para rabu adalah makhluk yang apa saja yang diperintah Allah nèka pastè ngalako, ta' toman kalèro. Bân ta' andi' napso malaèkat nèka. Mon pas malaèkat nèka andi' napso, Ka', bi' malaèkat maot sè èpatè'è, kè' lakè' ngetthok, binè' ngètorot. Apa kan ènggi? Mon pas malaèkat pas andi' napso, para rabu, bâgiyân sè ta' raddhin èpatè'è kaadâ', sè raddhin ètorot. Sè wa-towa èpatè'è, sè ngodâ ètorot. Mangkana Nabbhi bân para rasul ka'dinto dâri kelompok manusia. Mangkana ca'èpon ulama, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari, ya Rabba bil balligh waghfir lana ma, ya wasi'al." Muhammadun basyarun. Nabbhi Muhammad ka'dinto manossa. Kèng wa laisa kal basyari, kèng makè manossa, ta' padâ bân biyasana manossa. Manusia biasa, tapi tidak sama sebagaimana biasanya manusia. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon manossa nèka èpadâ'aghi kalabân bâto, Nabbhi Muhammad nèka jhughân bâto. Kèng Nabbhi Muhammad nèka bâto yakut. Bâto yakut nèka nè'-kènè' ghâbây sello' 5 juta. Manossa laèn, kal hajari, padâ bân bâlikker. Mon terro pajuwâna ghin satrèk, nèka bânnè 5 juta, 750. Dhâddhi padâ, kèng kualitassa ta' padâ. Mon manossana padâ, kèng laèn para rabu ta' padâ. Napa-napa polè samponna lahir, Nabbhi Muhammad bâkto bâdâ è kandungan Sayyidatuna Aminah. Ka'dinto ca'èpon ulama ta' padâ bân orèng-orèng laèn para rabu. Amolaè ghi' è dâlem kandungan nèka ampon ta' padâ. Mangkana ghellâ', ketika bâdâ pembacaan sholawat ala asyrofil anam, kan sebelum maos sanèka, "Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlih ila nihayati tamami hamlih. "Falamma ishtadda bihat thalqu bi idzni rabbil khalqi wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih." Mahallul qiyam, manjheng kabbhi kaulâ bân ajunan. "Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlih." Nyai Aminah nèka ta' bu-ambu arassa'aghi bân nèngalè keistimewaan Nabi Muhammad, padahal Nabi Muhammad ghi' ta' lahir. Apa keistimewaannya? Ca'èpon ulama, Nyai Aminah ketika hamil Nabi Muhammad, ka'dinto ta' padâ bân orèng parama'an nèka ngandung. Rèng kanto mon ngandung kan jhân rajâ tabu'na, ngghi, Bu? Jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, pan 9 bulân pas enga' Fortuner. Bâdâ èngghi kamana 9 bulân, mangkèn bâdâ pètè' pa' ta' ètemmo, bânnya' pètè' kènèng èdâ', kan? Kamana 9 bulân, kocèng kènèng bânnya'. Arapa? Ta' èkatèla'. Nyai Aminah nèka ca'èpon ulama ketika hamil Nabi Muhammad, padhâ'ârân nèka pagghun ta' rajâ. Pagghun padâ bân orèng sè ta' ngandung. Satu. Sè nomer dua, tidak merasakan sakit. È kanto kan sakejjhâ' bherteng, sakejjhâ' sakè', ngghi. È kanto mon ngandung, ngèdhâm, pas tello bhâreng sè nè-bânnèr. Cè' la koltong malem, pas mènta pao. Bâdâ sè bâu, ca'na rèng Bhângkalan, ca'na rèng Sumenep, ubâun. Ubâun ka nasè', tandhâ' nasè', ubâun ka arè, ta' kalowar mon sèyang, ubâun ka lakè, lakèna ta' èkendhâ'i. Anèng ka lakèna orèng lebur. Lah, Nyai Aminah itu ketika hamil, padhâ'ârna ta' sajân rajâ, ta' aromasa sakè', tidak ngèdhâm, bhunten ta' ubâun, ta' padâ bân orèng-orèng sè hamil pada umumnya. Ca'èpon ulama, ibu Nyai Sayyidatuna Aminah ketika hamil Ghustè Kanjeng Nabi, sè padâ bân orèng parama'an nèka sèttong. Orèng parama'an nèka ketika hamil nèka tidak mengalami haid atau tidak haid. Nyai Sayyidatuna Aminah ketika hamil Nabi Muhammad nèka jhughân tidak haid. Coma nèka tok sè padâ. Salaèn nèka, kabbhi nèka ta' padâ para rabu. Lo' râ-bârâ, kan mon ngandung biasana bâdâ râ-bârâ kabher. Bettessa bârâ, pèpèna bârâ, bibilla dalbi kadâ' ini kan. Oke. Motor kadhâng bâdâ sè pas mudah tersinggung. Sakejjhâ'-sakejjhâ' lekkas atokar. Kan mangkana banyak terjadi perceraian nèka ketika ngandung dâ'-adâ' kassa. Sè lakè' aobâ ka sè binè'. Arapa? Sè binè' bâdâna ta' lebur lan. Wahahaha. Apa tanggi? Bâ mon abahas cinta nèka kan bâdâ cinta, bâdâ mawaddah, bâdâ rahmah. Mon cinta ka'dinto para rabu kan berhubungan kalabân bâdân. Cinta, anapa orèng bi' cinta nèka? Berhubungan kalabân bâdân. Mangkana perasaan cinta nèka sajân abit, sajân èlang lakè binè nèka. Perasaan nèser sajân abit, sajân santa. Apa napa sebab? Karena nèser nèka ca'èpon ulama nèka talèna ana'. "La tahsulur rahmah illa ba'da tawallud." Mon nèser nèka ta' kèra terjadi samporna mon ta' dâgâ andi' ana'. Sementara perasaan cinta ka'dinto para rabu, "La tahsulul mawaddah illa ba'dal liqa." Mon cinta nèka laèn. Mon ta' dâgâ apolong nèka ta' kèra pas cinta samporna. Bân cinta nèka sabâb terkadang berhubungan kalabân fisik. Mangkana orèng akabin nèka sajân abit, cinta nèka sajân biyasa molaè kapolong. Kèng perasaan nèser sajân santa. Mangkana balakè' bân babinè' bânnè kèng cinta, ro kèng nèser. Apa kan èngghi? Mon la balakè' bân babinè' kan la ta' andi' parlo, ro. Parlo apa, deh? Cè' la adâ' parlona mon la towa. Balakè' tèdung è langghâr, babinè' è dâpor. Dimma jâ' ta' apolong. Mè' laèn, dâpor, Allah. Manossa jâ. Mon la towa adâ' bâdâna. Dâpor, Allah. Ma' ta' bisa balakè' bân babinè', jhâ' la tadâ' perasaan cintana. Maghi cintana tadâ', jhâ' nèserra sè santa' kassa. Ma' tan santa' nèserra, ètalè'è bân ana'na. Ana' ètalè'è bân kompoy, kompoy ètalè'è bân piyo, piyo ètalè'è bân kerpek. Oh, adâ' adhek-rendhek bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. Bânnè coma bâkto hamil, tapè sampè' kalahiran, ila tamami hamli, sampè' lahir para rabu, keistimewaan itu tetap ada. Ponapa? Nyai Aminah ketika lahir nèka ta' malarat padâ bân rèng binè' umumma rèng embi' kassa. Abu, mon kanto rèng embi' jhâ' bâdâ bukka' èttung, bâdâ bukka' duwâ', bâdâ bukka' tello', bâdâ bukka' empa'. Kaulâ tèghâ ta' bettah ka bidan, ta' èkabâlâ bâghellâ' bukka' dhibi' ko' bi' ghun. Ghi' bâdâ tarik nafas, keluarkan. Nyai Aminah nèka bhunten para rabu, ketika lahir Nabi Muhammad ta' saka'dinto. Bân bidanna, bân sabiyasa. Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyah ma'a Maryam. Ketika Nyai Aminah nèka mau melahirkan, Allah matoron empa' bidadari dâri sowarghâ. Sè duwâ' nèka bidadari asli. Sè duwâ' ka'dinto para rabu orèng binè' ampon maso' ka kebbhunan sowarghâ, èpakalowar polè untuk menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Sèra sè duwâ'? Asiyah binta Muzahim. Sèra Asiyah binta Muzahim? Binèna Fir'aun. Fir'aunna maso' naraka, binèna maso' sowarghâ. Mangkana bu'-kembu' nèka, mon atokar bân lakèna, jhâ' ampo pas ngoca', "Rèng binè' jhâ' apacang imam, maka." Belum tentu rèng lakè' bân rèng binè' nèka apolong terros. Bisa saja makmum nèka napacang imam, yâ terro kadhâng bhunten ampo ta' berpengaruh. Buktèna, Fir'aun bân Asiyah ka'dinto ta' abhâreng. Fir'aunna maso' naraka, Asiyah maso' sowarghâ. Dhâddhi empèyan jhâ' apacang kakè, ko' apacang imam, jhâ' dâ' iyâ, jhâ' ampo neppassaghi empèyan. Empèyan mon dâ' padâ soro mèlè, kemma ango', imam enga' Fir'aun otabâ imam enga' Nabbhi Nuh? Kemma ango', mèlè imam sè enga' napa empèyan? Sè Fir'aun napa sè Nabbhi Nuh? Hah? Binè'an sè nyambit. Imam sè enga' Fir'aun napa sè Nabbhi Nuh? Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka binèna maso' naraka. Hara sossa sè nyambit empèyan. Mèlè sè kemma jâ? Mèlè sè enga' napa empèyan? Mèlè, oh, Fir'aun. Binèna sapa mèlè Fir'aun jâ, Ka'? Berarti lakèna la èpapottona jâ. La haula wala quwata illa billah. Bâdâ sè palèng nyaman, sè nomer tello' Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim nèka sè lakè' maso' sowarghâ, sè binè' maso' sowarghâ. Dhâddhi, mon soro mèlè Fir'aun, Nabbhi Nuh, napa Nabbhi Ibrahim? Nah, Nabbhi Ibrahim nèka rajina duwâ'. Ca'na nè'-binè'an, jhâ' onjhâng kèya bahaya jâ kana'. Mèlè sè kemma. Mon mèlè Fir'aun, lakèna potton. Mon mèlè sè Nabbhi Nuh, empèyan sè maso' naraka. Mèlè Nabbhi Ibrahim, apa jungan emmas? Ilana karèna bhâi, Bu'. Coma mè' akandhâ' ka rèng parama'an, jhâ' binè ghulâ ta' mandhi, Ka'. Makè èberri'i kètab, "Pajung emmas, Lè', apa jungnga ghâddhâng?" Èko. Bi' ghulâ sampè' èkabâlâ, è sowarghâ jhâ' adâ' rèng jhuwâlân ghâddhâng, dinah makè ta' apajungan, ta' kèra ojhân èko, wa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa para rabu, Nabi Muhammad itu adalah manusia, tetapi adalah insanul kamil. Nabi Muhammad nèka manossa, tapè manossa sè samporna, sè tadâ' kakoranganna sama sakalè. Mandhâr kaulâ bân ajunan tapangghiyâ bân Nabi Muhammad. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan ghi' bisa apolong bân Nabi Muhammad. Amin. Apolong è akhèrat, èbhâkta kalabân syafaat, dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet ta' nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Bân insyaallah, karna mola amolodhân nga' mangkèn nèka èdhâbuwâghi sareng Imam Suyuti, "Ma min masjidin, ma min baitin au masjidin au mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaika ala tilkal mahal wa ammahumallahu birridwani warrahmah." Mon bâdâ tempat nèka para rabu pas èmaca'aghi maulid padâ bân mangkèn ka'dinto, maka tempat ka'dinto èentarè para malaèkat-malaèkat. Dhâddhi mangkèn nèka para malaèkat nèka hadir kèng kaulâ bân ajunan ta' onèng. Terros, bi' Allah tempat nèka, para rabu, sadhâjâ mangkèn sè hadir kalabân maulid ka'dinto èparèngè rahmat. nikmat, èparèngè karidhoan sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mon la ollè ridhona Allah nèka adâ' bhârâng sè malarat. Mangkana Rabi'atul Adawiyah ka'dinto è dhâlem du'ana, "Ya Allah, mon dhân ghulâ sè ibâdâ kèng ghulâ ngarep sowarghâ, dhân ghulâ pajhâuwaghi dhâri sowarghâna ajunan. Mon dhân ghulâ sè nyegghâ dhâri ma'siyat kèng tako' naraka, cangreppaghi ghulâ ka narakana ajunan." Kèng mon ghulâ ta' bângal adu'a sanèka, tako' potthon, Pak. Èngghi, nèka Rabi'atul Adawiyah nèka ca'èpon ulama termasuk tingkatan ikhlas sè palèng tèngghi. Dhâddhi ibâdâ nèka bânnè terro sowarghâ. Ka ma'siyat majhâu bânnè tako' naraka. Sèttong sè èkaterro kèng terro ridhona Ghustè. Maka mon dhân ghulâ ibâdâ bân jhâuwi ma'siyat kèng terro ridho dhâri ajunan, paridhoaghi ajunan dâ' ka abdhina. Èkèr-pèkkèr para rabu, mon la èteppa'na ridho nèka adâ' bhârâng malarat. Kan è naraka nèka ècarèta'aghi bân kala ca'èpon untuk nyengnga orèng sè maso' naraka, èngghi? Kan bâdâ, ghi? Toman mèreng jhâ' è naraka nèka bâdâ olar kala untuk nyengnga orèng sè maso'. Bâdâ curang Jabul Hasan nyamana aèssè olar bân kalana. Bilâ ngèkè' dâ' sè ngalakonè zina bhâkal kalowar dârâ bânnana, bânnè tokol peccot bessèna, acerrèng ta' asowara mon azina. Nèka lagu taon 90. Ghi' mangkèn adâ' lagu-lagu nga' nèka nèka. Taon 90. Ghi' lebur lambâ'. Jangan cium dulu, tere tetede. Jangan pegang dulu, tere tetet. Karena baru saja kita berkenalan, mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Lebur. Nèka taon 90. Ngallè ka taon 2000, aobâ laguna. Ditekan sedikit, ditahan. Teppa' ka lagu pappa'an ta' kaè ongghu. Lah, naraka nèka ca'èpon kan bâdâ kala bân olar, ghi. Lah, sampèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar bân kala. Tantona olar bân kala nèka ta' kèra nyengnga ka orèng sè maso' naraka. Arapa? Nyengnga dâ' remma, kan padâ panas jhâ' padâ è dâlem naraka rè. Dhâddhi tantona olar bân kala nèka ta' kèra nyengnga, abhulunthèng kèya padâ rabu, kan padâ è dâlem naraka nèka olar bân kalana. Mè' ghi' sempat nyengnga ka sè maso' naraka, jhâ' abâng padâ è dâlem naraka. Hadirin, olar bân kala nèka pagghun nyengnga ka orèng sè maso' naraka. Bâ ma' nyengnga? Karna olar bân kala nèka ta' panas makè maso' naraka. Ma' ta' panas jhâ' bâdâ è naraka? Karna olar bân kala nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè maso' naraka nèka kalabân bhendhuna Allah. Padâ è naraka, kèng sèttong kalabân ridho, sèttong kalabân bhendhu. Nèka ta' padâ nasibbhâ makè padâ è naraka, para rabu. Jelas? Jelas? Dhâddhi, mon ollè ridhona Allah, mangkana ikhlas sè palèng tèngghi nèka mè' ibâdâ. Ridhona Allah. Mè' ta' maksiat. Ridhona Allah. Kaulâ bân ajunan, sè nomer duwâ' ikhlas nèka ampon saè, pon. Mè' abhâjâng, Ka', terro sowarghâ. Mè' ta' maksiat, tako' naraka. Nèka ikhlas, pon. Kèng sè nomer duwâ', nèka ca'èpon ulama termasuk tingkatan koli. Mènta bol-ombol, gitu. Bâdâ ikhlas sè nomer tello'. Nèka sè palèng mabâ, tingkatan sè palèng mabâ nèka. Mè' maca sholawat, tè. Terro soghiyâ. Mè' abhâjâng duha, otang ghi' bânnya', Cong. Dhâddhi sè abhâjâng bânnè parlo akhèrat, bânnè abahas sowarghâ, tapè kaparlowan dhunnya. Kèng nèka teppa', sè pentèng mèntana ka Allah. Nèka teppa'. Kèng rèpotta ghulâ bân ajunan ka Allah nèka sè mènta mon tempona parlo tho', sè masemma' mon tempona bhuto. Kapan bhutona marè nyèmpang. Abu, mon tempona kè' ghighi jhâ' samalem sè adzikkèr. Allah, Allah, Allah. Mon tempona sakè'. Allah, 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 Allah. Pokokna kadhibi' Allah samalem ta' mèlo tatangghâna. Mon tempona rajâ otang, abu sè maca sholawat, jhâ' dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Mon tempona marè, èlang. Mangkana ghulâ bân ajunan ta' lem mandhi. Karna konsep mandhi nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ketika jembhâr, kasemma' ka Allah. Ketika dâlem kabâdâ'ân senneng, jhâ' nyèmpang dâri Allah. Kapan posang, kapan malarat, ta' osa mènta bi' Allah bhâkal èparèngè. Tapè kan kaulâ bân ajunan sè entar ketika parlo. Marè parlo, adâ' la, tèdung. Kan sanèka sè bânnya'na, ngghi? Mandhâr kaulâ bân ajunan para rabu kalabân acara maulid nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet, dhâddhi lan-jhâlân bhâjrâ. Dhâddhi lan-jhâlân tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Insyaallah. Napa-napa polè kèng orèngnga sampè' tempatta ca'èpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto bhâkal barokah. Tempatta nèka lho mangkèn sè èkennengngè maulid nèka, lebbi-lebbi mangkèn nèka paghi' masjid. Boh, nèka termasuk molja du kalè. Salala masjid, èrabui ulama, acarana maulid, jhâ' kobâtèr, sadhâjâ nèka budhân bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet maso' sowarghâ. Mangkana masjid nèka para rabu bânnè tempat dân-bâdân masjid nèka. Tong-sèttongnga tempat sè bisa i'tikaf nèka kan masjid nèka. Salaèn masjid, ta' bisa, Ka'. Ta' bisa. Sampèyan maso' ka masjid, dâpa' ka masjid, bhâjâng sonnat tahiyatul masjid, toju', "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid taqarruban lillahi ta'ala." Mon ta' onèng ca' Arab, langsung ca' parama'an, "Niat kaulâ i'tikafa è masjid ka'dinto, niat masemma' abâ' dâ' Allah." Asarèn sampèyan. Napa-napa polè adzikkèr sampè' maca Al-Qur'an. Asarèn, kor marè niat i'tikaf. Asarènna sampèyan ka'dinto ènilai ibadah sareng Allah, ètolès adzikkèr. Amin. Mangkana lagghu' ngèbâ bhântal kabbhi kanto nèka. Kadhi napa hokomma tèdung è masjid? Ta' napa, kor jhâ' ajhâilân. Mon ajhâilân, ètafsèl bi' ulama. Mon jhâil dâri tabu', hokomma haram. Mon jhâil sè dâri otek ta' haram, tapè wajib bersè. Mè' ètemmo jhâ' jhâil dâri tabu', tèngghu patèdungnga. Mon tabu'na tènggiyân bân cèthagghâ, aghili jâ. Tèdung ta' abhântalan, sala ngerrok anganga. Positif. Positif nè. Ta' ghi' tanya'aghi ka dhukon mon nèko positif. Kèng mon abhântalan para rabu, otabâ sampèyan asarèn toju' pajhâilân, nèka dâri otek nèka, nèka ta' najis. Kèng mon teppa' ka masjid wajib bersè, ta' najis. Apa-napa? Asarèn, asarèn toju'. Kan ta' mungkin ditabu' ongghâ ka attas, mon ta' kèng bâdâ sanyo è dâlem sènè. Dhâddhi asarèn è masjid nèka ta' pa-napa. Mas'ala kèng pas bâdâ takmir aberri' larangan, dilarang tidur di masjid nèka berarti keharaman yang ditentukan oleh nazir atau takmir nèka wajib toro', tapi secara syariat aslinya kan bhunten. Berhubung sampèyan tako' pakè entar tèdung ka masjid, bi' takmir diberi larangan, lha nèka kodhu toro' jhughân. Artinya ta' ollè asarèn, pas sè asal hokomma ollè asarèn è masjid kor ta' makotor, kèng mon bi' takmir ta' èparèngaghi, pas ta' ollè jhughân ghulâ bân ajunan asarèn ka masjid. Èngghi, coma mon enga' ka dhâbuna Kè Sattar lambâ', makè ta' abhâjângnga ghi' la masemma' pon. Dhâbuna Kè Sattar, "Torè masemma' ka masjid, masemma'. Dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', pola po'-capo' èkarempa' èlekka kan èko lambâ'." Dhâbuna Kè Sattar. Iyâ, kor la masemma' nèka. Tapè lebbi mangkèn ajunan sè masemma' nèka mangkèn pas ibadah. Mangkèn nèka salaèn amolod kan nyamana imaratul masjid ghulâ bân sampèyan. Mangkèn nèka tamaso' imaratul masjid, ajunan nèka èkoca' abângon masjid mangkèn. "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin." Angèng pastèna orèng sè iman ka Allah sè bisa abângon masjid nèka. Mon bânnè kèng atèna iman, ta' kèra bisa abângon dâ' ka masjid. Abângon masjid nèka bâdâ duwâ'. Sèttong abângon dâri tadâ', pas bâdâ, pas manjheng bâdâ masjid nèka abângon secara fisik nyamana. Bâdâ kabâ', bâdâ semmèn, bâdâ pasèr, bâdâ bâto, bâdâ keramik. Nèka abângon secara hissi. Al-imaratu hissan. Ca'èpon ulama fikih, pembangunan secara bentuk bâdânna masjid. Nèka padâ maso' sowarghâ nèka. Orèng sè ngurus masjid nèka maso' sowarghâ. Buktèna, è zamanna Nabbhi Muhammad bâdâ orèng binè' nyamana Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka ka masjid bân arè. Abhâjâng, asapowan. Ngurus masjid nèka lho, asapowan, asè-bersè, bâdâ sè ta' arapa' èparapa'. Sèttong bâkto Ummu Mahjan nèka sèdhâ. Ketika sèdhâ bi' Nabbhi Muhammad èparèksanè, "Aina Ummu Mahjan?" Dâmma Ummu Mahjan mè' tadâ'? Èjâwâb bi' sahabat, "Qad matat ya Rasulullah." Ummu Mahjan ampon sèdhâ. Faghadaba ghadban syadida. Nabbhi Muhammad nèka duka cè' dukana ka sahabat. "Lima lam tukhbiruni?" Ma' ta' èkabâlâ ka engko' kakè mon Ummu Mahjan matè? Jhâ' ètemmo engko' abhâjângngaghina. Fa inna sholati syafa'ah laha yaumal qiyamah. Mon èkabâlâ ko' abhâjângngaghina, karna mon bi' ko' èbhâjângngaghi pastè salamet. Fa dzahaba bihim ila qabriha, Nabi Muhammad pas ngajhâk sahabat ka kobhurra. Ater, dimma kobhurra engko'? Èater sareng sahabat, saamponna dâpa' dâ' ka kobhurra Nabi Muhammad ghi' asholat para rabu. Palèmana dâri kobhurran, Nabi Muhammad aparèng onèng ka sahabat, jhâ' Ummu Mahjan nèka maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ masjid. Kèng asapowan ka masjid. Napa-napa polè sampèyan sè nyombhâng pasèr, nyombhâng semmèn nèka. Mangkana mon masjid nèka ghu'-lagghu' renovasi, dhuli daftar sampèyan. Bilâ èbhungkara, samènggu aghi', ko' nyombhâng semmèn. Bârâmpa trek, Ka'? Sèttong rè-karè ta' èabi' è roma, dhi. Sè pentèng la nyombhâng, tèmbhâng ta' nyombhâng sakalè, Ka'. Makè semmèn sèttong mon nèka ngibâtungè dhângan, cokop samasjid nèka. Sè bisa nyombhâng karèna'an, karèna'an, sè bisa nyombhâng lako, lako, para rabu. Nèka termasuk al-imaratul masjid hissan. Sè nomor dua, al-imarah ma'nan, pembangunan secara makna. Enga' napa pembangunan secara makna nèka? Masjiddhâ ampon bâdâ, lastarè èbângon, pas ètempati amaulid kadhi mangkèn. Nèka termasuk abângon masjid jhughân nyamana. Dhâddhi masjid nèka, al-imaratul masjid nèka bâdâ dua, bâdâ pembangunan secara fisik, bâdâ pembangunan secara makna. Fisik ampon bâdâ nèka, secara makna ètempati adzikir, sholat berjamaah, maca sholawat, maos Al-Qur'an. Sè semma' di masjid mon bisa berjamaah sholat ka masjid, nèka termasuk imarah ma'nan. Wâ'-duwâ'âng nèka padâ èjamin maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Wâ'-duwâ'âng nèka padâ salamet. Amin. Allahumma. Dhâddhi budiyân nèka ajunan sè mangkèn termasuk abângon masjid. Karna masjid mangkèn ètempati ibadah, ajunan paèntar. Budiyân sampèyan nèka èdhântè' bi' masjid ketika nyabrângnga neng Shiratal Mustaqim. Neng-neng è bundimma, tergantung èntarra ka masjid. Mon saarè samalem èntar lèma kalè berjamaah neng è paimaman rowa. Mon abhâjâng ngala' maori petto' bân Isya, neng-neng è tengnga jâ pang-tapangan. Mon ka masjid coma Jum'at samènggu sakalèyan, nyandher è bâng-labângnga. Mon entar ka masjid karo kèng tarawih bân tellasan, asanappel ka pang-pang è adâ'na. Mon entar ka masjid mon tempona bâdâ pangajiân malolo, kong-nèngkong dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jâ, Ka'. Masjiddhâ mangkat, orèngnga ghâggâr ka bâbâ, dâ. Tapè bhunten, rèng parama'an nèka ka masjid ètto'. Tèngghi, Ka'. Mon è Jhâbâ para rabu, mon koca' ta' ka masjid, makè ma'-semma' ta' ka masjid. È Jhâbâ nèka khotbah Jum'at la khotbah kaduwâ', nèka biyasa sepèda èembong lar-kalir sanèka ta' toron. Kèng mon è parama'an, mon Jum'atan ampon khotbah, tèngghu dimma bâdâ kè'-lakè' ro' war-lowar. Adâ' bâdâ è bengkona kabbhi. Maksoddhâ yap-siyap berangkat ka masjid. Yap-siyap berangkat ka masjid. Enten mon parama'an nèka adâ' carètana orèng nèka pas ta' Jum'at. Tèngghi, Ka'. Makè la bâdâ ya palèng, ya. Tako' ya mbâ' molèna, Ka'. Enten mon rèng Madhurâ nèka mon masalah ibadah, wo, luar biasa, Ka'. Jhâ' kobâtèr mon ka rèng Madhurâ nèka. Pasa'an è Jhâbâ nèka aroko' nang-tennang biyasa. Coba ka Sorbhâjâ mon sa'-pasa'an. Biyasa, dhâ'âr bakso pèngghir jhâlân, aroko'an, biyasa. Kèng mon daerah Songennep nèka para rabu, ghulâ sèng pasa'an lèbât, Songennep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan, pasa'an lèbât, bâru ngakan nè notop kabbhi, Ka'. Mon ngakana, nyono' lèbât budi, dè. Nèka nyaman termasuk warung sundel bolong. È adâ' abhugel è budi bulong. Ya, ghulâ ta' bhendherraghina orèng ta' apasa, para rabu. Ghulâ ta' bhendherraghina orèng ajhuwâlân nasè' sèyang Ramadan. Sala kabbhi nèka, ajhuwâlân sèyang Ramadan nèka haram. Sè ta' apasa haram. Tapè mon ghi' tek-ngètek nèka bâdâ bhâghussa. Dhâddhi makè la mokka' mon è adâ' ghi' ètotop nèka. Mon ngakan lèbât budi nyono'. Nèka ghi' bâdâ bhâghussa. Napa bhâghussa? Aromasa jhâ' abâ'eng sala. Mè' ètemmo jhâ' aromasa sala. Ngètek, ya. Lakona sala. Kèng aromasana abâ'eng sala nèka bhendher, para rabu. Bisa saja kalabân sanèka budiyân bi' Allah ghi' èberri' hidayah, wah, bhâghus. Ah, sapa sè amin? Berarti jiyâ sajhuwâ. Sapana sè amin ghi' buru, ra? Nèka sè ampon adhâ'âr pasa'an berarti, Ka', nèka. Maaf. Ghi, maksoddhâ tarètan ghulâ bân ajunan sè adhâ'âr kassa bânnè sè è kanto, ta' ènggi, Ka'? Mon nèka, wuh. Insyaallah. Bhunten, insyaallah apasa, Ka'. Bhunten, rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka para rabu, ta' padâ bân orèng-orèng laèn. Mangkana, Mas Abdul Azim Khalili Kepang Bhângkalan nèka, nèka dhimèn toman madâpa' bahwa Syaikhona Khalil nèka ca'èpon dhimèn ghi' sowarghâna toman nolès mim tello'. Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ca'èpon Syaikhona Khalil sè tello' nèka mim sè partama Makkatul Mukarramah. Mim sè nomer duwâ' Madinatul Munawwarah. Sè nomer tello' Maduratul Mubarakah. Tapè Syaikhona Khalil sè nolès nèka. Nèka sè carèta Mas Abdul Azim Khalili Kepang Bhângkalan. Termasuk manto kompoyya, manto cicèdhâ. Mim tello' nèka ca'èpon Syaikhona Khalil ca'èpon. Mim tello' nèka budiyân ta' kèra èentarè Dajjal. Artèna, sè tello' nèka termasuk tempat istimewa para rabu. Mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, Madhurâ bhâi mangkèn bân tempat-tempat laèn. Bo, aman, Ka'. Adâ' ponapa, alhamdulillah. Ta' ènggi? Aman napa ta' aman? Ghâlânon, nga' dhi'-bâri'eng bhâi. Kejadian terbaru, è lowar Madhurâ kabbhi pembakaran, kantor DPR èobbhâr, Sorbhâjâ, pos polisi bârâmpa bânnya' sè èobbhâr. È Madhurâ, aman adâ'. Kèng sè ngobbhâr è Sorbhâjâ rèng Madhurâ sènta. Ada bedaan. Oh, selamat. Bân hebatnya Madhurâ, Ka'. Ya, kan aman ya Madhurâ, Ka'. Karo kèng Sorbhâjâ sè èobbhâr, kèng sè ngobbhâr rèng Madhurâ kèya, jo. Oh, pas sepedaan, pawai. Ini bâdâ lan-jhâlânna mobil ka sepeda motor Suramadu, jhâ' mon ta' rèng Madhurâ. Hebat, dâ'. Bâng, kè jhâ' rèng Madhurâ nèka orèng ghus-bhâghus, Ka'. Kèng mon èpasalaè rèng Madhurâ ka'dinto para rabu, nèka biyasana ampo, pah, dâ' iyâ. Ampo, pah, ngono biyasana. Mangkana ngono ya ngono, tapè aja ngono. Bâ mon bân rèng Madhurâ nèka, rèng Madhurâ nèka lo' toman nyarèyan marghâ, kèng mon èpasalaè ta' toman tako', bhender. È Jakarta kan tokona rèng Sumenep nèka sè èghusur bi' toko sabellâ, kassa' ghi. Sè èghusur gara-gara buka 24 jam dianggap menyaingi toko sabellâ, kan èghusur. Kan tokona rèng Sumenep nèka toko Madhurâ'ân. Rèng Madhurâ tako' pan èghusur tokona, polana buka 24 jam. Lo' tako', Ka', pas èberri' bâcaan è adâ'. Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari, ya, kok. Dhâddhi budiyân jendhâr-jendhâr kiamat, ghi' mokka' salagghu mon toko Madhurâ, jâ. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè aroko' apa, ro. Apa mon bânnè rèng Madhurâ ta' bisa, Ka'? Ta' bisa. Tadus Somad dhi'-bâri'eng ka Madhurâ. Jhâ' ghetton. Loh, Madura tuh kok setiap rumah ada musholanya, ya, kok? Madhurâ nèka tiap roma pastè bâdâ langghârrâ. Mon bânnè Madhurâ, dimma bâdâ tiap roma andi' langghâr tong ngèdhâng? Nyarè makè ka Mekkah, sampèyan. Karo Madhurâ tong roma tong langghâr, tong roma tong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr, boy. Bukan nèka rèng Madhurâ, kan ghi? Kompak para rabu, nga' mangkèn pangajiân. Mon è Jhâbâ ca' cem-macem pas acara pas tellat nga' mangkèn nèka. Kholil Yasin pètè' dântè', wah, abit sè dâtengnga. Sapora ta' langkong tellat, sapora ghi, Ka', ghi. Aslina bânnè ghulâ sè tellat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu. Ya, sè sampèyan dâpa' dhâggi' kol 12, enten ghi' seddheng ghi. Mon pas sampè' è Jhâbâ, ghulâ mon pangajiân dâ'râ Sorbhâjâ para rabu, èpessen, "Ta' langkong, Kèyaè. Jhâ' terlalu malem." È kanto mon malem èdina'aghi bi' masyarakat, ayo. Apa tanggi? Mon è kanto ghulâ dâpa' kol 10, paghun ta' kèra aghânjhâghân sampèyan. Pas pidato ghulâ sampè' kol 1, sampèyan ta' kèra molè. Bhender? Ta' kèra molè, kan todus nèng tengnga sarè mèto bi'-dhibi'ân kalowar. Pas ceramah sampè' kol 1, paghun dâ' iyâ sampèyan. Kèng dâpa' ka bengkona ghulâ pas èpèsoè. Colong Kholil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potongnga sadântè' èko. Ampon bânnè Madhurâ ta' bisa, Ka', pas kompak nga' nèka nè. Orèng Madhurâ nèka, Bu. Sampèyan arudha aroma nèka, ghentèng èpatoron, ta' osa majâr mon ka orèng Madhurâ. Mon ka orèng untuk mabudhu nèka. Apa sampèyan? Marobbhu aroma sampèyan. Mon kèng mabeccè', majâr. Kèng mon untuk du-meddu para rabu. Apa? Mangkèn sè masih marobbhu, mon ghi' bânnya' orèng. Mon ta' èpaghemmet. Mon nèng Madhurâ nèka. Apa ènggi ongghuwân? È Sorbhâjâ nèka. Kobhurân nyangghu ta' 3 juta bi' sampèyan. Kobhurân, Ka', satengnga meter kalè 2 meter, 3 juta è Sorbhâjâ nèka. Apa? È parama'an, kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Apa tanggi? Kan èberri' maghi duwâ' è kanto. Ta' parcajâ, mayu. Nèka hebat orèng Madhurâ nèka. Luar biasa. Ènggi napa ènggi? È Sorbhâjâ nèka tokang kalèna. Nangghing bhâjâr para rabu. Mon ta' èbhâjâr, apa, ca' cem-macem ta' ngallè. È parama'an nèka. Mon urusan coba kor la berri' tao èngallèyaghi. Ta' osa bhâjâr, ta' osa. Pola kèng bâdâ kopi, bherri'i kopi, pola bâdâ roko', angka'è roko'. Mon sampè' èkopi'i bân èroko'i, naghi lang-lang. Mon ta' èlang-lang, èpadhâddhi somor kobhurânna. Nèka hebatta rèng Madhurâ. Mangkana samoghâ'â ghulâ bân ajunan pagghun atarètan, pagghun dâlem kabâdâ'ân saè nga' nèka. Sampè' ka akhèrat, sampè' ka sowarghâ, mandhâr pagghun along-polong. Asareng kalabân para ghuru, para kèyaè. Majelis-majelis dzikir, majelis-majelis èlmo padâ bân mangkèn, bân masjid, mandhâr ghulâ bân ajunan pagghun ta' apèsa para rabu. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sehingga ghulâ bân ajunan bhâjjhrâ kan salamet nèka sè arep karo ghulâ bân ajunan. Kan kèng terro salamet ghulâ bân ajunan. Sampè' abâdâ'âghi maulid, kèng ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Sanaos bâri' dân ghulâ, ka'dimma bâri'? Andulâng, yâ. Tamidung. Tamidung ghulâ bâri' nèka madâpa' para rabu. Kèng ta' langkong ketika maca sholawat, manjheng nèka ghulâ bân ajunan kodhu ajâgâ tatakrama. Kadhâ' sapora. Dân ghulâ nèka bânnya' memperhatikan nèka sudah mulai ta' ajâgâ tatakrama. Anapa ghulâ bân ajunan mè' pakon manjheng? Kan Nabi Muhammad rabu nèka. Mangkana èpakon manjheng kaulâ bân ajunan. Anapa mè' manjheng? Ta'dhiman wa takriman li hudurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk amolja'aghi ghulâ bân ajunan. Nunju'aghi sikap kaulâ bân ajunan ta'dhim dâ' ka rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng para rabu. Tapè ghuru dân ghulâ acarèta, ketika Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki dhimèn ka Pamekasan, justru beliau ka'dinto molar selama pembacaan maulid bân sholawat alal, ketika ala asrofil anam nèka lho, ketika manjheng. Ketika èparèksanè ternyata Sayyid Muhammad acarèta Nabi Muhammad ka'dinto rabu. Dhâddhi onèng mon orèng-orèng sè lakar atèna bersè, sè ngangghuy basirah, sè ngangghuy mata hati nèka onèng ka rabuna Nabi Muhammad. Ghulâ bân ajunan mangkè ta' onèng, pokok pola sholawat manjheng nèka ghulâ bân ajunan jhâ' sampè' ta' manjheng. Mon ta' kèng bâdâ odur, songkan, yâ atorè ta' napa. Otabâ ngemban ana', ana' ngèddhâ, jhâ' pas bhântèngngaghi ana'. Ta' napa mangkè ta' manjheng, kèng mon ta' nèka, manjheng. Sè nomer duwâ' ta' langkong ketika sholawat manjheng nèka ghulâ bân ajunan jhâ' aghâjâ'. Jhâ' aghâjâ'. Karna ghulâ bân ajunan sè manjheng kèng amolja'aghi rabuna Kanjeng Nabi, paèghi aghâjâ'. Pola kèng ta' ngartè, la meddem. Mè' ngèddhâ maghi jheng-manjheng nèka. Nomer duwâ', para rabu, ta' langkong, mon tèmona sholawat manjheng, ta' langkong jhâ' somèddhi mercon. Ghulâ sering mangghi nèka somèddhi mercon, ghulâ lebur ka mercon, kèng jhâ' somèt tempona sholawat manjheng. Masa' Nabi Muhammad èparabu pan-rabu èmerconè? ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. Buar. Anèng Nabi Muhammad èparabu pan-rabu èmerconè. Dhâddhi mercon jhâ' pateppa' tempona sholawat manjheng. Karna tatakramana asareng kalabân orèng molja nèka kodhu ma'as sakinah, ma'al wiqar, kodhu kalabân tennang, kodhu kalabân anteng, kodhu kalabân ta' rammè. Jelas, jelas. Mah polè bâdâ biyasana. È kantona pas ètalè'è. Bânnya' talè pas èberri'i bâjân, èberri'i bâlânga, èberri'i jhâjhân. Kapan manjheng pas rebbhu' bâjân nèka kabbhi. Yâ, torè rebbhu' bâjân, kèng jhâ' rebbhu' tempona sholawat manjheng. Karna ketika manjheng ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi hadir di tengah-tengah kita. Sè nomer tello', ta' langkong mon tempona sholawat manjheng ka'dinto para rabu, jhâ' sampè' terganggu kalabân makalowar berkat nasè'. Nèka sering mangghi dân ghulâ. Mungkin lakar berkat otabâ nasè' èpakalowar, tempona maca sholawat, jhâ' sampè' aganggu ka sè maca sholawat. Dhâddhi panitia bhâi maso' ka dâlem cèr-cèr, sè maca sholawat jhâ' ganggu. Dhâddhi la cèr-cèr nasè', cèr-cèr berkat. Pas èbhârengngaghi sè la nasè' èpakalowar tempona maca sholawat, pas èsèlèr ka orèng sè maca sholawat. Adâ' sè maca sholawat, mangkè maca sholawat ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ'-rajâ'ân. Ya Nabi salam alaika. Kènè' èpajhâlân ka, "Ya Rasul salam." Kapan rajâ pèssè bâ' dhibi' ya adâ' englè. Mangkana, sholawat manjheng coba. Sholawat ketika maca sholawat manjheng. Nè ta' padâ bân sholawat sè laèn, sholawat manjheng nèka. Ajunan mon maca sholawat, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." Mè' nyebbhut asma. Orèng ngatadâ' è kanto bâdâ è Madinah. Otabâ ngangghuy dhamir ghaib, "Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih." Alaih. Mè' ngangghuy dhamir ghaib. Orèng nga' ta' hadir, tadâ' ca'èpon. Tapè ketika manjheng nèka bânnè alaihi, bânnè ala Muhammad, tapè alaika. Alaika nèka ajunan, è ka'dinto Nabi Muhammad nèka lho. Tèngghu ketika shalawat manjheng, ghu ta' alaika kabbhi. Èngghi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika, ya Habibah, salam alaika, salawatullah alaika. Alaika nèka ajunan nèka ka'dinto Nabi Muhammad. Tèngghu ka budi, ngangghuy ka kabbhi kassa. Ma ra'ainal isa hannat bissura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala sallau alaika. Alaika. Ajunan nèka ka'dinto. Sampè' sè bhâsa Madhurâ sholawat manjheng nèka pagghun ngangghuy ajunan. Pagghun terjemana alaika, pagghun ma'nana alaika. Sè ngangghuy bhâsa Madhurâ, pagghun ajunan bhâsana. Shalatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân, sadhâjâ asokkor ka Pangèran, andi' Nabi kadhi ajunan. Ya Nabi salam. Ya Habib salam. È ka'dinto bâdâ kompolan sabhâlâ'ân sataretanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor syafaat dâri ajunan. Ya Nabi. Ya Habib salam. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladhi dzat Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam. Shalawatullah. È mahsyar arèna kompolan panas sanget kaarjhângan. Nyo'on parèngè saènoman dâri kollana ajunan. Ya Nabi, ya Rasul, ya Habib salam. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan sampè' totok dâ' akhèrra zaman. Nyo'on teptep asareng ajunan ka sowarghâ tempat kanè'matan. Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam. Maka, èsimpullaghina para rabu, Nabi Muhammad ka'dinto manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Apa-napa Nabi Muhammad nèka mè' manossa? Mè' ta' èmondhuttaghi dâri jin, mè' ta' bisa maèlang. Anapa Rasul nèka mè' ta' mondhut dâri malaèkat? Ma' lèrèng kafir ta' bisa alabân. Karna Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto molang bân parlo ètoro' bi' kaulâ ajunan. Jhâ' sakènga Nabi Muhammad nèka èmondhuttaghi dâri malaèkat, kaulâ bân ajunan ta' bisa nèndhâ. Dâ' remma sè ta' asarèna kaulâ bân ajunan. Mon pas Nabi Muhammad nèka dâri malaèkat, dâ' remma sè ta' adhâ'ârâ kaulâ bân ajunan. Akhèrra Padâ bân kaulâ ajunan, Nabbhi Muhammad nèka adhâ'âr, tapè sakonè'-sakonè', persis kaulâ bân sampèyan, sakonè'-sakonè' adhâ'âr. Dhâddhi bhidhâna kaulâ bân sampèyan bân Kanjeng Nabbhi nèka coma bhidhâ sakonè'. Nabbhi Muhammad mon adhâ'âr sakonè'-sakonè', kaulâ bân sampèyan sakonè'-sakonè' adhâ'âr. Mangkana, ketika kaulâ bân ajunan ngako cinta ka Nabbhi Muhammad bân cinta nèka èjamin apolong, ca'èpon ulama, "Wala taghtar biqauli man yaqulu al mar'u ma'a man ahab bi ghairi an tattabi'." Sampèyan jhâ' sampè' tertipu kalabân dhâbuwân kapan cinta langsung èpapolong, mon ta' noro' bunte' maghi cinta ta' kèra apolong, para rabu. Jelas? Maka, ngèrèng Kanjeng Nabbhi nèka ponapa lalampana sè bisa ètendhâ, ètendhâ. Mon ta' bisa ètendhâ kabbhi, jhâ' dhinggallaghi kabbhi. Ma la yudraku kullu, la yutraku kullu. Mon ta' bisa ètoro' kabbhi lalampana Kanjeng Nabbhi, maka jhâ' dhinggallaghi kabbhi. Nabbhi Muhammad nèka ta' coma abhâjâng fardhu, Nabbhi Muhammad nèka abhâjâng sonnat. Maka kaulâ bân ajunan sè noro' Kanjeng Nabbhi torè asholat sonnat. Nabbhi Muhammad ka'dinto para rabu, setiap malem nèka qiyamul lail sampè' hatta tawarramat qadamah. Sampè' Kanjeng Nabbhi ka'dinto bârâ palomampa'an Nabbhi sè sholat malem. Kaulâ bân ajunan torè samalem è dhâlem samènggu, pala ta' bisa bân malem. Bisa bân malem, tahajjud bân malem. Ta' bisa samènggu sakalèyan, ta' bisa sabulân sakalèyan atahajjud. Tapè ta' kobâtèr mon è parama'an nèka insyaallah jâgâ malem. Ta' ènggi, Ka'? Nyèram bhâko. Bâdâ sè nyèram bhâko sèng malem. Alhamdulillah, teppa' ka rèng dinna' sè èkoca' nè. Jhâ', ha? Apa jhâ' tuan rumah, maghi tuan tamu padâ nèka. Manossa nè sanèka, Ka', maghi è Bhângkalan padâ. Bi' Allah sajân èpaghâmpang lako nèka bânnè sajân neng-enneng, sajân jâ-ngajâ. Kan kodhuna mon ngangghuy hokom akal sajân dhâmmang jân ghâmpang kan jân nang-tennang, ta' ènggi? Apa ta' bisa manossa nèka? Mon sajân èpadhâmmang jân jâ-ngajâ. Lambâ' asaka' ngangghuy sapè. Kèng lambâ' nè ngangghuy sapè saarè ollè nèng tello lokkè'. Nèka asaka' coma sèyang para rabu. Mangkèn ngangghuy kuwik. Kuwik nèka saarè bisa ollè 15 lokkè'. Kodhuna jân ghâmpang jân ngangghuy mesin jân nang-tennang. Abbâ, maghi malem asaka' è Bhângkalan mangkèn. È Bhângkalan mon kan tolok ngoca' polana sara'an kaè. Jân ghâmpang kodhuna kan mon lambâ' saarè ollè tello lokkè', mangkèn saarè 15 lokkè'. Kan mangkèn ca' asaka' saarè, asaka' salaggu, bahkan la pèttong lokkè' mangkèn. Kodhuna kan sanèka jhâ' la jân ghâmpang. Lo bisa manossa, yâ. Mon jân ghâmpang jân jâ-ngajâ. Lambâ' abângon roma nèka kaju mon terro èpaalossa èpasa. Pasa lambâ' nèka berrâ' malarat, lesso apellowan. Kèng sarat malarat pasa lambâ' nèka. Kol 7 pagi nganam, kol 5 èbâdâ issak. Mangkèn ngangghuy mesin para rabu. Kodhuna ngangghuy mesin jân nang-tennang. Abbhu è Bhângkalan mangkèn. Kol 11 malem. È Bhângkalan. Mon è kanto kan sè dâ'-adâ' kan? Dhâddhi, ghulâ bân ajunan pala ta' bisa atahajjud è dhâlem sabbhân malem, mè' pola samènggu sakalèyan. Ta' bisa samènggu sakalèyan, sabulân sakalèyan. Cè' ta' bisana, sataon sakalèyan, pasa'an marèna asaor jhâ' pas asolat. Ta' bisa sabbhân taon, pola saomorra sakalèyan. Ta' bisa, yâ mayu matè bhâi, Ka'. Mandhâr bisa'a. Kanjeng Nabi mon setiap alako bhâghus nèka asiwak para rabu. Ghulâ bân ajunan setiap asolat dâlâka asiwak. Tèghâl jhâ' ngangghuy kaju arok, jhâ' ngangghuy kaju siwak. Karna ghulâ bân ajunan kan èlang mon andi' kaju ro. Surban, ta' napa. Sè pentèng bhârâng sè kasap. Aniyat, niyat kaulâ asiwak. Makè ngangghuy asikat ghighi kassa niyat asiwak nèka ollè ghânjhârân. Kor aniyat sampèyan. Mon ta' aniyat, ta' ollè ghânjhârân ca'èpon ulama. Dhâddhi, ma'lè bâdâ bhidhâna antara ibâdâ bân kabiyasaan para rabu bân adat. Dhâddhi, sampèyan mon abhâjânga ngangghuy surban, binè' ngangghuy rukuna. Dhâddhi, mon rukuna potè, ngangghuy du arè pas abati' rè rukun. Ta' napa. Ngangghuy sarong, ghulâ serrèng mangghi masjid orèng ngangghuy sarong sanèka. Ta' napa, ngangghuy sarong nèka siwak ta' napa. Kèng coma mon tempona manjheng sarong èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar gitu. Oh, siwak kèya ko. Kanjeng Nabi nèka mon asarèn nèka mèrèng kanan mustaqbilal kiblah, ngadhep dâ' ka Ka'bah, dâ' ka kiblat. Maka mon è kanto aolo dâjâ, mèrèng kanan dâ' bârâ' nèka. Sè pentèng asarèna sampèyan mèrèng kanan dâ' bârâ'. Masalah ngèdhâ bhâlingkang ka bun tèmor, ta' pa-apa, Ka', èngghi. Dhâddhi sè bisa ètendhâ, ètendhâ. Sè ta' bisa nyamana ta' bisa para rabu. Artèna, mon ta' bisa ètendhâ kabbhi, sabâgiyân nèka tendhâ. Insyaallah ka'dinto bisa dhâddhi hujjah kaulâ bân ajunan bingkèngan ka'dinto bânnè coma ngako cinta, tapè abhuktèyaghi kalabân ittiba' li sunnatih, noro' dâ' ka lalampan-lalampanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an mornè ombâr karna ghulâ budhu, ghulâ ènthèng, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.